бірге деген сенде жылан е жоқ па? Бітіп жүресің, наяк қирап ат жұттар қашып кемеге мініп қашып топан су басып атса. А, топан су басып атырмын не? Қой, не қашып атырмын? Айтатын, бір айтатын тіршілік бар мына жерде. Кім пендедер? Пендедер мына не отыр? Шешенің шорбай отыр, қашып атыр жұттың бәрі. Сып кішіне, бір миының клеткасын жұмыс істеп отыр кішіне. Саған қаша үйретемін мен, а? Өмірге талпынасыңды. Немене кейіш қарайсың маған? Қарама үйтіп маған, нервіма тиме. Я көзім бір-біріне ренжіп қалды я. Тұрш айтасың. Адамды қаным ішесің, ол қаным. Ойбай, ойбай, қаным, ойбай. Сен кесірінен ағай ұйдың қанын ішіп отырмау. Не болды ал? Обал. Он аюдан обал болды ғой. Сен мені қан іштің, мен ақ аюдың қанын ішіп отырмын сен кесірінен. Босқа он аю өліп кетті қазір. Бәріне сен жауап бересің. Айттым ғой саған кішіне, тірі болшы айналайын, тірі болшы деп. Бүйтіп жүресің мәңгейіп. Тормысың ғой аюан. Өмірге деген талпынысың жоқ қой сенің ше. Өмірге деген кішкене болса талпынысың жоқ қой. Не деп жүр? Жетімнен бір тебемін қазір деп қатыным айтып отырмын просто.